Sanja kaham jotono no lamsogo haino hai chini kwtal vlog o, hinkhe chwng tabuk thangwi tongo Sutarmura bazar o. Tamo khainani hinkhe momo chana hwnwi thang tonglaio mwnai ang wachang khe chwng thangwi tonglaio tabuk. Hinkhe tabuk bazar o sok phaiwi naimale dogan se obri paikha aswk datino hinkhe ba ma chaliya chana muchungwi thanglaimani hinkhe chwng tabuk bo jaga thangwi tong norok nai tongdi do. Bazar o momo ma chaliya hinkhe chwng yang thangwi tongo. Chwng samro sok paijak naidi momo. Hinkhe chwng tabuk khe kwbangma sok phainai manwi rok chai tongnai khe yang ani gana o tamo wngwi tong naidi do bo. Camera bwskango tamo wngwi tong nai tongdi bo. Bini tongmung simi nai tongdi. Hinkhe chwng tabuk Morgango sok paijak bini bai song tong. Khe yang nok malik khe yang mami song thangnai, mami song thangjak. Hinkhe yang mugo bini bai help khaina thana. Hinkhe ang bo nai na ta, ayang borok yang thana kisa. Tok ban song nai. Hinkhe chwng morok khuk na ta kisa. Ko ani samung khe ma ang khe ma khai tong. Go yak rai tong. Bo khe yang ready khai tong. Ko ang khe godok ma tong. Nung tam se pung sla. Mui bok sar kata. Kodok rasta. Hwnkhe chwng ayang muya, ai muya hwnya, sorry. Mui boksa kapai khe yang pant o lajak tong. Hwnkhe ang to kuai sakanai to. Kuai khan sa side ma to. Kuai khopsa sai nya kana. Daily saya to ang. Hanya waisa waisa khopsa khopsa chao ta. Hwnkhe yang bi bahana rok, morok khe phone nai tong. Wngkha khopsa sai nya kana. Ba, tamo kaijak na hari koi. Ang phone nai bidi guys ko. Bini phone nai di guys kisa. Engko ko. Kharmisa. Thangjak odek. Odek thangjak. Thangjak pura. Wngkha yang khe mo bini rignai. Mata bolong rok ta da de. Kunung ya. Bini rignai tamo khe. Hwnkhe norok bo chini mankha na, amo tamni bagwi tagwi tongkha. Sa nanglak tai. Buphuruni bagwi. Hwnkhe no naithogo comment khai sabaila. Naithogo bwla hai da? Hwnkhe borok kwchani ta phiyonai? Kwchani. Mo kwchani kumo yang gana, yang gana. Phakena, phakena. Tei khabar mo. Hwnkhe yang gana kijaga thep jago. Tamo mo kalbari phuru buino gate khe kana hanwi ne. Tagri man ta hwnkhe buino ta phunuk rin khe hwnkhe hai phano chwng khe naikhe ta. Khogwi ma naikhe ta. Kayang chalaimang chalaimang yang mui khe kutugwi si muna nai tongkha ta, musmung kha ta, tao kari khum khe ta. Bai khumbar songwi tongo tamo khe mui, chwng khe ta yang chalaimang se. Mui kutungma kutungma sai malaya. Obo yang khe si mui munwi tongkha tabuk. Hwnkhe chwng tabuk mairok chabai rokna naimasa current bo thangwi rwkha hwnkhe ko hai sabsa kok sai tongkha current phaikha se tongkha. Hwnkhe yang khe khumpui hwnkhe bo khe rokokha. Mwkhwrwi phaijakha bo hwnkhe ang bo oro thangwi phaimani tei dini simi tamo wngkha. Lummani pura bachai manliya phungni simi. Bo oroni kunu mote khe phaikha. Phaikhe no nogo bisna ma kwlai phaikha ekbare bachai manliya. Hwnkhe ba tabuk ang sapung se bachai manliya hwnkhe tabuk khe doctor thangma tongkha uansuk bai. Bo kosto wngo belai ang lumkhe aboni bagwi. Doctor himdi, doctor himdi hinwi jalai tongo kisa kheno. Kisa lumkhe no hai hwnkhe ba ang mane kulum soimaya da hinai mar kheno lumkha hwnkhe rok ma kabo aboni bagwi. Khe tabuk khe naijagwi koi ongkhorwi phaikha bini kunu paijaknai rok to kwrwi doctor simi phaima ba hinkhe bo bwkhanai rajakna hwno hinkhe takhe bwkhanai rajagwi tongo bo. Khe chwng yang bulu bai khwnwi aswk tonglaikha. Hinkhe chwng bazar sok pai rw phaikhe no watwi bo wai rwkha. Bazar sok pai phuru khe nogo kosom bo bwkhanai rajakna hinwi hapkheno watwi phai rwkha hinkhe ba oro no aswk ma tonglaikha. Watwi se thakliya hinkhe bo ko. Watwi misu misu phai tongo. Hai khe rom twtwi ang watwi manjagwi ma phaikha nogo. Kisa aswk kwbang ya. Hinkhe ang aswk bithi rok kwbang naliya ko kisa cha nakha aswk kulum bo.